in caan hmannak. Cathiang kan rel hna lai. Matthai a ngan 18, a hme pakhat in panga le pahra. Cu caan ah cun a zultu hna kha Jesuh sinah khan an ra i, "Vancung Pennak ah ahodah a ngan bik?" tiah an hal. Jesuh nih ngakchiate pakhat kha a auh i an hmaiah a dirter i, "Nannih cu nan i thlen i ngakchia bantuk ah nan i can lo ahcun vancung pennak chungah nan lut bal lai lo. Vancung Pennak chung i a ngan bik cu mitoi ah aa dor i hi ngakchia bantuk ah aa cangmi cu an si. Cun ngakchia hi bantuk pakhatkhat kha ka min in nan conglawmh hna ahcun keimah nan ka conglawmh a si. Hi ngakchia tete hi pakhat hmanh zawmtaih hna hlah u. Annih a vengtu hna an vancungmi kha vancung khua ah ka Pa hmaika ah an um zungzal ko." Khrih ah dawtmi arving ei ngai u le nau hna, nihin kan theihmi hi thawngṭha bia chungah Pathian biaruahnak ngai cio hna u sih. Bawi Jesuh hi ngakchia hna a dawmi si i ngakchia hna zong a pawngah umter a duh pengmi, a sinah aa chiah duh pengmi Pathian a si. Hihi ngakchia hna hi kan nunnak ah zohchunhawk tampi um bantukin ralrin tein kan chawnh kan biak hna awk zong tampi um. Zeicahtiah ngakchia timi cu phawhṭung a lo ee tiah mifim pawl nih an ti. Ziah tiah cun phawhṭung cu ti chungah kan thlak cangka tiin ti kha a dawp dih i phawhṭung chungah an phan dih. Cu bantuk cun ngakchia cu a pawngkam minung pawl nih an chim an rel, an umtu ziaza kha an zohnak, an theihnak, an hmuhnak in an i lak ve dih. Ti duhnak cu innchungkhar ah volhpamh le chiatserh a hmangmi hna innchungkhar i a ṭhangmi ngakchia hna cu volhpamh le chiatserh an hmang ve. Pathian bia ngai i thlacammi innchungkhar nu le pa te nih an hruai khawhmi fale hna cu thla an cam kho ve, biaknak lei ah an i zuam ve. Cucaah ngakchia pawl he hin bia kan chim, thil kan tuah tikah kan i ralrin tuk a hau. Mah ruangah mifim mithiam pawl nih nu le pa hna nan i sik tikah nan fale hmai ah i si hlah u tiin biatak tein ralrin pek lengmang a si. Ziah tikah nu le pa kan i sik tik, kan i hromi fale nih an hmuh tikah mi cu a phung si ko tiin anmah nupi an neih, va an neih tikah fawi tuk in sik an hmang, vuak an hmang, i hro an hmang. Mah khakha kan philh lo awk a si. Kanmah ruangah ngakchia hna lam an pial, zumhnak lei ah an tlau a si ahcun Matthai a ngan 18 a hme paruk ah Bawi Jesuh nih ti kha hi ngakchia tete pakhatkhat hi keimah an ka zumhnak in a pialtertu hna cu a hngawng ah facang rialnak lungtum nganpi in thlaih hna sehlaw rili chungah paih si hna sehlaw an caah a ṭha deuh hnga tiah a ti kha. Mah Baibal ca nih timi cu zei? Minung pakhat biana ah ti aa lio i ti ai lionak ah ti chungah a tla hnga, ti chungah a paam hnga. Nikhat, nihnih, nithum kha cu chim khawh si lo, a ruak lang lo in um kho men. Sihmanhsehlaw a zar an si hnu ahcun ruak cu ti cungah a rak i fuan lengmang. Minung phung si. Thih cang hnu ahcun i fuan tawn si. Sihmanhsehlaw nihin ah Bawi Jesuh nih ngakchia hna zumhnak in a pialtertu hna kha cu tiva chungah facang rialnak lungtum nganpi in a hawng ah tlaih i train i thlak a thih hmanh ah a ruak hmanh lang hlah seh a ti duhnak si. Mah ngakchia pa lampialternak ruangah rili ah a thih hmanh ah a ruak kha rak i fuan hlah seh ti duhnak si. Ngakchia hi kan chawnh kan biaknak ah, kan thil tuahnak ah kanmah upa ruangah ngakchia an tlau sual hnga maw, zumhnak pial sual hnga maw, ngakchia lampialtertu kan si ahcun biatak tein dantatnak kan hmu lai. Pupi Catholic chungah ngakchia baptism tipil innak kan pek tikah nu le pa nih ngakchia aiawh in biakamnak kan tuahpiak. Mah biakamnak kan tuahpiakmi cu a upat deuh tikah zumhnak ka pek lai, ka chanh lai tiah biakamnak kan tuah. A cheukhat cu tipil innak ahcun an ra ko na tein Pathian sinah bia an i kammi zumhnak ka pek ṭhan lai, mah ka fa hi bupi hruaining tein a zumhnak ka fehter lai timi biakamnak kha kan philh i kanmah upa pumpak nu le pa nih mah zumhnak tu kha kan thlau lehlam. Kan umtu kan ziaza nih Khrihfa nuncan ning in a si lo tikah kan fale nih aw mah hihi keimah zohchunh dingmi cu si ko tiin phundang pin an i zohchunh i lam an tlau. Kanmah ruangah ngakchia hna lam an tlau ahcun Bawi Jesuh nih ti cang kha dantatnak kan tong lai. Cucaah ngakchia hna lam an tlau lonak ding caah lam ṭha an kalnak ding caah ṭuanvo a ngeimi cu nu le pa upa pawl kan si. Ngakchia thinlung cu a thiang tuk i a thiang tukmi a hnawmhtertu kan si ahcun Pathian hmaika ah biaceihnak kan tong te lai. Khrih ah dawtmi u le nau hna, nihin ngakchia hna a zohkhenhtu cu Matthai 18:10 ti bantukin hi ngakchia tete hi pakhat hmanh zawmhtaih hna hlah u. Annih a vengtu hna an vancungmi kha vancung khua ah ka Pa hmaika ah an um zungzal ko tiah a ti kha. Ngakchia pawl cu vancungmi nih an kilven peng hna. Kan sersiat, kan zawmhtaihmi kha Pa Pathian sinah vancungmi nih report an tuah. Cucaah RVA ngaimi u le nau hna, zei kan tuah, kan ruahmi, kan chimmi paoh hi ngakchia hmai a si ahcun i ralring hna usih. A hramthawk i ka chim bantukin phaw an lo hi ka ti bantukin kan chim, kan tuahmi vialte hi ṭhatnak a si ahcun ṭhatnak lam kha ngakchia nih an zulh ve. Chiatnak si ahcun chiatnak kha an i cawn ve. Cucaah Pathian hmaika ah thangṭhat tlak kan sinak ding caah hin ngakchia hmaika zong ah hin kan biachim, kan umtu, kan ziaza hi kan i ralrin ngai hau. Ngakchia nih upa sinah an i cawn bantukin upa zong nih ngakchia nunzia kan i cawn dingmi tampi um ve. Ngakchia cu atu te ni si an i kom ṭhan colh. Upa cu kan i si kan i chawn duh ti lo, kan i zoh duh ti lo. Mah ruang cun Bawi Jesuh nih ti cu mah ngakchia bantukin nan si lawng vancung pennak nan co lai ti cu. Ngakchia bantukin kan lungthian lawngah vancung pennak kan co khawh lai. Toidornak kan neih lawngah. Ngakchia pakhat nih a hawi ngakchia dang sinah pakhatkhat palhnak a tuah cun ngaihthiam a hal ṭheo. Bia in a chim lo zongah a neihmi eidin tein va komh ṭhan ai zuam. Kannih upa pawl cu makha kan hmang lo. Cucaah ngakchia nunzia te hi zoh i zuam hna usih law ngakchia nun bantukin nun khawh i zuam hna usih. Toidornak neih i zuam hna usih. Khati si ahcun vancung pennak hi Bawi Jesuh nih ti bantukin kan cohlan khawh lai. A ngaimi nan zate in Pathian nih thluachuah pe ko hna seh.